une louange à la beauté de notre merveilleux amour. Il est si bien enraciné que toute notre destinée sera plus belle en cet amour. Il a sa source dans l'éternel, il est un hymne solennel à la puissance du Seigneur. Il est son œuvre entièrement, comme les œuvres du printemps qui chantent gloire au Créateur. Avant que ma vie fût changée, que j'ai découvert mon berger, j'étais une brebis perdue. Souvent j'ai cherché le plaisir en réponse au premier désir de quelques filles si perdues. Quand Jésus devint mon sauveur, il n'a pas permis à mon cœur à nouveau utile leur amour. Et le soleil de tes 30 ans surgit au ciel de mon printemps pour embraser ce grand amour. De nombreux mois se sont enfuis avant que mûrissent les fruits qu'ensemble aujourd'hui nous cueillons. N'avais-tu pas crainte de moi? N'avais-je pas crainte de toi? Nous prêchons que nous nous aimions. Alors nos problèmes de cœur, nous les apportions au Seigneur, à lui le maître de nos vies. Bien plus beau qu'heureux les instants où dans un matin de printemps, il a rapproché nos deux vies. Lorsque nos cheveux blanchiront, lorsque nos membres faibliront, nous serons toujours nos aimés. Nous vivrons encore l'amour à la seule source d'amour entre Dieu qui nous a créés. Et dans ce monde en rébellion où les mariages par millions dans l'égoïsme vont mourir, l'intimité de nos deux cœurs proclamera que le Seigneur est celui qui veut nous bénir. Lorsque Dieu le décidera, seule la mort effacera ce lien qui nous aura unis. Au ciel où l'un s'en ira, espère que l'autre restera près de vous l'éternelle vie. Car Jésus nous a mérité le bonheur pour l'éternité quand la mort nous emportera. Et s'il revient avant ce jour, alors toi et moi, mon amour, ensemble il nous enlève.